Raali, parce que an e Sayfon hiɗon ɓadondiri. Parce que ay ni an ko kanko ɓurɗa naɓidude. Mon frère, accii mi lanndo ma piyu ngootum. Na hannde fuɗɗiɗe yiide artiste no critiquer. C'est pas la première fois. Yimɓe buy critiquer. Chacun a sa manière de faire ses vidéos. Chacun a sa manière de travailler. Chacun a sa manière de faire son boulot. Ça, j'accepte. Tu comprends? Mais Simba no woni gerdude non, ko règlement de compte. Mais règlement de compte on bo? Kanko tun andi source makko. Kanko andi honto source makko woni. Ko règlement de compte o woni wadde quoi. Mais lan andi ko mi woni. Règlement de compte hombo? Ay ni règlement. Joni ko pourquoi? Ɓay ay ni Sayfon ko kopiyotooɗo. Sayfon, c'est quelqu'un qui connaît rien, c'est un wuubi. Maintenant, pourquoi kanko o ɗaɓɓi numéro Sayfon, o naɓani mo vocal fii Allah, o présenti ko mi artiste jo, en même temps waɗo vidéo lan faala en échange moƴƴa? Pourquoi o waɗani? Non, mais an kadi ko non wawɗa, parce que an kadi, c'est la même chose. A ɗaɓɓiti, par exemple, a ɗaɓɓiti Sayfon, hannde ay ni ko kanko ɓurɗo naɓidude. A naɓidi e Binet, a naɓidi e Halima, a naɓidi e Sayfon. An hannde ay ni tu es pour la culture. Kanko kadi, il est là pour la culture guinéenne et surtout critiquer. Vrai ou faux? Critiquer, c'est bien. Ni, jooni non si tawi ko critique o, o ari o Critiquer et dénigrer, mon frère, critiquer et saboter, mon fondé. He, esprit de critique, il faut Guinéen jon heɓa esprit de critique. Hannde, dire quelqu'un ko ni wawɗa, mais peut-être ko habillement on, peut-être o woni e haalirde. Peut-être mo waawi innude hannde ka jooɗiɗen ɗo e nder Lagine. O innima, Jani, c'est pas quelqu'un qui copie. Esborap, c'est pas quelqu'un qui copie. Mais Sayfon o suɓike fop, o inni Lil Fresh. Il aime bien le petit. Parce que petit on kun, o ɗumannata. MDD kañum kadi ko ɗum wonto. Mais o inni Sayfon, c'est quelqu'un qui copie. Mais ɗaɓɓite raison on ko honɗum o inniri Sayfon il copie. Parce que mo añi mo, c'est tout. Raison pour cela. Hay si mo copiide. Hay si ko mo copiide, o contribuaali e carrière oya on hay fus. Il faut qu'on se dise la vérité, mon grand. Kamɓe critiquata ɓen fop maɓɓe. An kadi a yiɗa ɓe awa ka. En fait, moi, je critique personne d'abord. C'est que la manière dont je fais les vidéos, par exemple, si tu es artiste, écoute-moi. Si tu es artiste, tu as un projet, a faala yaltingol projet ma on quoi. Moi, je soutiens tous les artistes, presque tous les artistes. Si a mari projet. Est-ce que non na toɓɓe wonɗan kadi ɗaɓɓude? Sa soutenir fow. Est-ce que goɗɗo no waawi yiɗidude fow? Ok, waɗugol, c'est que jonnugol force e yiɗidugol fow, fondé, mon frère, comprends ko mi on ma haalande ko. Moi, par exemple, étant artiste, hein, ay, an ko wonɗa ɗo, tu es un artiste, a mari projet, bo te lan faala yaltinde o projet ɗo. Maintenant, comment je vais dire, lan faala communication, mina, ok, grand.